Après les rencontres, l'herbe foulée ne se redresse plus, mais la carte se dessine. Des endroits en moi qui ont pris l'aspect des chemins de pèlerins, des terres, des rivières, des mers, des forêts prennent la place des yeux, et une boussole, au fond du ventre, qui donne une direction, certaine de ses choix. Des instants partagés qui restent, odeurs, musique et images claires. C'est la goutte d'eau suffisante pour être abreuvé pleinement de l'autre, de l'ailleurs. Et le puits prend forme, il devient fleuve même. Un fleuve d'eau claire, goutte après goutte, rencontre après rencontre. Il se déverse dans la mer grandissante du cœur. Une écume bave sur mes mémoires, sur nos mémoires, blanches, non pas de sel, mais de cette lumière du souvenir précis de vos bouches riantes. Et vos bouches prennent la forme de mouettes qui ne rentreront plus. Elles ne feront plus que voler, plus qu'aller vers la ligne qui sépare l'avant et le maintenant. Un espace muet. Cet espace-là s'appelle photo. Toi l'autre qui m'a donné, toi l'autre qui m'a souri, toi l'autre qui m'a sauvé, toi l'autre qui m'a, toi la goutte, toi l'oiseau, toi la terre immense qui m'a porté, toi. Je tends l'oreille à ta musique et l'œil à ton image. Mia, Mia cœur de lionne, Mia cœur de Serbie. Elle fait des poésies sur des tickets de caisse. Elle repasse des sacs plastiques et en fait des supports de dessin. Les rouges, les bleus, les jaunes et les marques de supermarché fondent doucement sous le fer et fabriquent des mélanges qui n'attendent plus que la noirceur du feutre. Des boîtes s'empilent chez elle. De ces boîtes que nous avions tous, enfants, collectant des trésors de cailloux, de plumes, de bouts de papier cadeau, de pièces métalliques, de pastels bas de gamme et de coquillages. Collectionneuse d'abandonnés, Mia. Elle en fait des murs de ces boîtes, et il faut faire attention lorsque l'on retire une brique à l'édifice, tout peut tomber. On prend la voiture et on glisse sur les dunes de sel en Camargue. Les salins. On se prend pour des luges. C'est le mois de novembre et il y a assez de soleil pour croire au printemps. On se met nu et on court vers les vagues. On pose pour les promeneurs. Elle a plein de tatouages, Mia. Elle ressemble à un tableau de maternelle. Elle a des aliens, des couteaux, des bêtes sur la peau. Mia, le tableau. C'est sur ces plages que l'on se remet à rire. Un jour, tu me fais un cadeau, Mia. Un jour, tu me tends une feuille morte. Tu me dis que c'est pour le souvenir de Rachel. Sur la feuille est écrit « You bring me flowers from cemetery ». Tu m'as rapporté des fleurs du cimetière. T'étais la petite sœur au pinceau,
aux appareils photo jetés au fond du sac, des petites feuilles séchées ramenées du cimetière. On a écrit des poésies depuis sur ces feuilles-là. Dans la boîte maintenant, à côté des briquets et des aiguilles, les poésies. Je n'ai plus assez de portraits de toi pour me rappeler tes sourires, tes yeux sourires, tes envies d'amour avant la chute. Tu m'as dit ton dernier amour, Rachel. Tu me l'as dit ce soir-là. T'avais pas compris que même les trapézistes, ils ont défilé. Ils ont tous les cordages et les heures d'entraînement pour ça. La dernière photo, Bury. Bury. Enterré. J'ai pas fait attention à ce que j'ai vu, à ce que j'ai pris de toi ce soir-là. Je l'ai vu dans l'eau la veille, dans l'eau aux odeurs de vinaigre. Toi et le verbe terrible dans la lumière rouge. J'avais pas le langage bien entraîné encore. C'est apparu et tu as disparu le soir même. T'as pris le chemin des oiseaux, mais il y a des piafs s'envolent à leur actif, tu sais. Ma toute petite Rachel, tu dois manquer à tous ces visages de douleur que j'ai vus. Tous ces Noëls de deuil maintenant. Puis moi dans la neige, à répéter ton nom au pain, à semer mes larmes sur le givre. Je peux pas frapper assez fort aux portes du paradis, tu sais. Je ne peux pas. Je sais pas si tu m'as entendu pleurer ces nuits-là. Ces nuits où il n'y avait pas de sommeil, pas de rêve possible. Toujours ton visage ces nuits-là. Ton visage au-dessus du lit brouillé par mes yeux flous. L'envie de crever ces nuits-là. L'envie de sortir du cauchemar, de l'insomnie, des idées de mort, voir la vie qui s'échappe si facilement d'un coup de drogue mal placé dans les soirées insouciantes de tes 20 ans. Je voyais le sable sali au pied de l'immeuble, au pied de ta chute. Ces nuits-là, je les redoute. J'y repense et ça me brise. L'hiver passé a grelotté de douleur, à chercher les anges, à me détruire la vie à coups de larmes. J'ai brûlé au moins 7 cierges cet hiver. Mais il n'y a plus assez de cathédrales et de chapelles pour y laisser le chagrin que j'ai dans le regard. J'avais écrit cette lettre le jour même. Tu es tombé. Une chute immense. On m'a appelé ce matin, je n'ai pas compris. Je n'ai pas voulu comprendre. Ce matin, le ciel s'est habillé de blanc. Des paysages sans horizon ce matin. Maintenant, du sable a pris ta place, toute une plage. On avait les yeux rouges et le cœur gonflé entre les arbres. Dans la chaleur des bras, je t'ai retrouvé. Quand on laisse un vide, il y a beaucoup de pluie à la place, du sel sur les visages, des beaux visages enflés, ridés par ton souvenir. Vide. Et je repense aux nuits du voyage, tes sourires d'ange sur nos trésors trouvés dans le creux des allées. Maintenant tu as des ailes d'ange, des ailes d'éternité. Tu vas piocher les étoiles, et ça me fait sourire de te savoir là-haut. Un sourire voilé, un sourire de deuil, un sourire rassuré, un sourire de cierge. Prends beaucoup de photos, je veux tout voir quand je te rejoindrai. Tu vas me raconter les cuites d'anges, tu vas me raconter les fureurs nocturnes et divines. Moi en bas, je vais collectionner les bonheurs. Je t'en ferai un bracelet. Je vais avoir des mouettes sous les pieds. Je vais courir, je vais pédaler. Je vais t'emmener dans mon sac à dos, voir un bout de monde. Merci pour cette joie bâtie. C'était très beau de marcher avec toi, de te prendre en photo, d'avancer nos paris sur la vie. T'avais des paroles de bonté, t'avais des rires d'envergure, t'avais des regards de bienveillance. Oui, t'étais déjà un funambule du ciel. Prends soin de toi là-haut. Et je suis parti.
Dès que j'ai pu, d'un coin du monde, j'arrose la vie, je prends soin du cœur. Et les églises en Pologne, elles sont pas assez grandes pour mes prières pensées que je t'envoie. Mais toutes les fresques d'or ont ton visage, tes yeux cernés de noir, un rimel qui contenait un bleu vivant. Bientôt, je vais courir les forêts et les plages. Et comme promis, j'ai laissé une place pour toi dans mon sac à dos. La joie, je l'ai retrouvée, celle qu'on a laissée sur nos vélos rouillés, dans nos fêtes de ruelles, dans nos vols de patates, dans nos poésies pauvres de machines à écrire. Je prends soin de ton souvenir, et quelquefois, je lui fais prendre le soleil. Je lui ouvre une fenêtre sur l'éternel. Rachel, promis, je me souviens. Je me souviens de toutes ces routes perdues, que je n'ai retrouvées dans aucun regard familier. Juste sous les pieds crucifiés, sous les sourires coincés des peintures de saints, elles s'en vont loin les routes, au moins jusqu'au fond du jardin. Il n'y a pas plus bel état que celui d'être perdu, car chercher ouvre toute possibilité, car trouver donne un meilleur sommeil, car perdre rend le sac plus léger. Et dans la gourde, juste ce qu'il faut de régal. Et dans le livre, juste ce qu'il faut de rêve. Et dans les chaussures, juste ce qu'il faut de douleur. Et dans le manteau, juste ce qu'il faut de souvenir. Et dans le carnet, juste ce qu'il faut de blanc pour un dessin ou un mot. Un pas rassuré vers l'étranger, une grandeur inouïe dans ce déplacement. De ville en ville, je grandis. Je me contorsionne dans des bus pour mieux m'étirer sur les trottoirs ensuite, sur les chemins de boue et de cailloux aussi. Des architectures autres. Des murs autres. Des noms de rues qui me semblent imprononçables. Parfait. L'imprononçable permet de se concentrer sur l'apparence des choses. Je me repère alors aux pavés, aux manteaux de porte, aux affichages, aux quelques arbres, aux quelques cours d'eau, aux graffitis et aux sculptures publiques. Je me fais ma propre cartographie. J'imagine un parcours propre à soi, s'inventer une marche automatique, comme si j'étais ici depuis longtemps. Puis je prends le train vers la Baltique. La neige y a remplacé le sable, de la glace dans les vagues. À la place du traditionnel château de sable, je sculpte un bonhomme de neige. À l'horizon, l'imaginaire vision du Grand Nord, au-delà des vagues. Ce n'est plus les plages du sud d'où je viens. C'est une mer pour la contemplation, pour sentir les embruns glacés venus des banquises, des cygnes, des pétrels, des mouettes, des corbeaux. Ils viennent chasser le poisson. Ils savent aussi qu'il y a du pain dans le fond des poches. Je leur tends volontiers la main ouverte, laissant leur bec ravir le quignon. Babka, ma mamie de l'Est. T'as laissé trop de vent passer dans ta tête, mamie. Toi, tu aimes les volets grands ouverts. Au moment du repas, au moment de la bougie qu'on allume,
du chant prononcé en gratitude, tu me prenais la main. Et ton regard qui fuit je ne sais où, tu trembles, tout le temps. Qu'est-ce que ta tête te fait voir maintenant qu'elle a foutu le camp? Te souviens-tu de celle qui t'a embrassé hier? Te souviens-tu de moi qui t'essuie la bouche, la soupe qui coule, que tu ne sais plus retenir? Combien d'anges t'habitent, Babka? Que te disent-ils dans leurs chants? Sans doute trop de berceuses. Ma Babka qui regarde le plein du monde. T'as dû en voir des choses. Dans ton pays martyr, occupé pour des siècles. Les guerres, les invasions, les exécutions. Toutes ces leçons que l'on n'apprend pas finalement. C'est peut-être ça ta maladie, une douleur qui a effacé tout le reste. Le vent a tout emporté, mais je vois un secret au fond de tes pupilles. Babka la fuite, Babka l'oubli, Babka petite mamie, Babka qui sait plus tenir les cuillères et les mains, mais qui sait que la douleur n'est sans doute pas le meilleur professeur. Terre dessinée au tracteur. Un crayon de hasard d'autant que le trait n'apparaît qu'à mon dos. J'ai une surface immense à écrire. Une partition de musique pour y placer un cœur de grains de blé, d'orge, d'avoine. Mes bras s'efforcent à tourner le levier de vitesse et le volant. La rouille s'est installée dans les rouages du pinceau. Petit paysan. Petit berger de semaine, s'extasie du travail. Rien n'avait eu plus de sens. Viendra la pluie, viendra le soleil, viendra la pousse, viendra le pain. Je laisse un pain derrière moi. Le pain des déjeuners pieux où chaque tartine se goûte à la fin d'une prière. Dziękuję mi Boże za słońce, dziękuję mi Boże za deszcz, dziękuję mi Boże za pokarm, który teraz będziemy jeść. Une presque berceuse adressée au ciel et au reste. Merci. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Ces mots-là résonnent comme des sorts jetés dans le vent des bouches. La nuit se met à venir à 15 heures, un crépuscule de 15 heures. Alors, dans cette nuit d'après-midi, je marche, chasseur d'images. Il fait -20, le déclencheur se bloque. J'ai peur que la gélatine se glace et s'enraye dans le boîtier. J'ai peur de ne rien prendre. J'ai peur de ne rien ramener. J'ai fini par trop faire confiance à l'appareil, à le prendre comme un garant de mémoire. Aurais-je les souvenirs assez clairs si le négatif reste blanc?
Tosha, Tosha aux poches de collection. Des graines, des pierres, des rameaux de bourgeons à baigner dans les vases pour que viennent les fleurs. Ça grandit tellement dans ses poches que des forêts se mettent à pousser. Des jardins dans la veste. Elle m'apprend le nom des couleurs, le nom des bêtes dans sa langue d'ailleurs. Elle pleure face à la violence d'une bagarre de chiens. Avec elle, je retrouve ce regard d'avant qui s'attardait sur toutes les choses, l'attention d'autrefois, quand il n'y avait pas de laideur, quand les trésors de poche suffisaient. Tosha, elle danse. Elle danse mieux que les furies d'Espagne aux doigts de castagnette. Même qu'à 7 ans, elle regarde Pina et s'agite aussi bien qu'elle. Il suffit d'une musique pour lancer la chorégraphie. Petite Tosha aux yeux de merveille, garde tes trésors, garde-les. C'est plus important que les porte-monnaies, que toutes les idées d'adultes. Tes trésors, c'est la garantie des voyages vers ce que moi j'ai cru perdre. La bienveillance des premiers âges. Il y a des images que l'on ne met pas, que l'on n'a pas su prendre. Elles marchent entre les autres, sans cadre, sans précision. Des images de sensations. Elles courent le long de nous-mêmes. Ce sont des paroles, des idées, des instants de rien. Elles ne se transforment pas même en mots. Elles se gardent, précieuses. Elles continuent d'exister sous un format intouchable. Les mémoires, les anecdotes. Ce moment d'autostop dans une forêt primaire avec ce couple d'Hollandais venus fêter Noël. Ces camarades bretons de l'auberge. Ce retour d'Auschwitz qui prend beaucoup de place dans la douleur. Ce croissant partagé avec l'ivrogne. Cet herbier de 5 plantes rapporté dans la poche. Long défilé d'images fantômes. Il y en aura d'autres. Encore.